Norokni like tei comment bwskang next time video swnamna bagwi belai kheno subaso tei je jara channel o kwtal wngwi tongkha hinkhe please subscribe khainani tapokdi tei bo video kwtal upload khaikha hinkhe naina bagwi hadi hinkhe bayarok ang haini bagwi tini short story kwtal toi phai tongpijak norok o story no paithak jora khwnamwi tongdi Rohan bai saira borok khoroknwi school porewi tongnai foroni simino dol tongnaimani phia borok khoroknwi ni dol tluk hamjakma bo sogwi laikha haifano khoroksa bai tei khoroksa keboni kebo phano salaiya Rohan bwkha bisingo khe khusi wngjakma kahaibo wnggo tei bwkha ruwaima kahaibo wngjago tamoni hinkhe bo saira no hamjagwi tongo hinphano bini bwkha bisingo hwiwi tonima mani bagwi aw bo sawi mano tongmung bo bini bwkhani kokno saira no sawi rwkha hinkhe bo bai hakchal wngwi thangano hwnwi salsa khe saira Rohan no sawo bo kaijakna naikha hwnwi afro o kokno khwnamwi Rohan ni bini bwkha baiwi thangkha haifano bo saira ni bwskango khe kaham kheno tongwi phunugo phia bini bwkha bisingo khe muktwi klaiwi tongo abo hai tei bo saira no kaham kwrwng khaiwi khusi khe tonglaidi hwnwi sawo afro bo Rohan no bo bini kailai bari o phaidi hwnwi invite rwi klangkha akon dol se hinkheba salsa khe saira ni kailai bari sokpaikha afro Rohan saira no tei khoroksa borok bai khe nugui tei bo bwkha kosto nangjago afro khe bo keboni bwskango mwnuina phano phaijakliya saira kaijagwi nukung khawi thangmani pore Rohan ni tongmung chamung rok bebakno swlaijagwi change wngwi thangbaikha bo bini bwkhani kokno kebono phano sawi manliya tei borok khoroknwi dol tongmani halokno bo swaina rwliya hinkhe aswk jwra no tini story norok o story no khwnamwi bo bahai wngjakha please comment khainani tapokdi hinkhe hambai aswk jwra no।